Na yung mga kadote, oh, maligo ta. Ato tags tabay. Lakaw-lakaw lang. Nan di bukid manigod. Bukid mi ba? Libo na kayong kuan balay natawhan. Paspasan tog lakaw kadto na maabot. Oh, dagko na kay bato day. Raprod ang gianan. Mo ni kinabuhig bukid. Layog tubig. Paed kining natawag bukid kay layog tubig. Oras na to alas 6:48. Sa una mga kadute baol dire. Umahan. Karon alibo na. Wa na ga uma kay matiguwang mga uma dire. Tasa de. Layo pa gid. Taas-taas gid tong video an.